Hello, Helbert. Alam ko na yan. Natin niya. Oh, hello, Ginger. Alam ko na dyan ka, Perd. Bumalik na sa naraan. Napatay ka na, Libya. Oh. Okay lang. Sure win to. Nice, Sun. Baka talaga patay. Tinan mo si Sun, Perd. Alam ko na mabasagin. Kasi naka-new arrival spell nga yan. Ito si Repay. Palag. Rhea, nistan ko. Nistan ka, Perd, oh. Trailos, Perd. Trailos. Maya, pasok. Ayun lang. Nandiyan si Maya, Perd. Ubusin mo, Maya, Perd, ha. Taba nyo to. Banlani lang. Banling. Tapos si... hello, Pert! Diba? Chiquito! Tingin, Pert, ha? Bumaba Cyclone, Bumaba Cyclone. Okay, walang kagat. Pwede ka maasin, Pert, Kimchi. Nice. Sure win to, Pert. Tapos. Bro, di ba alin? Patayin ko na, ha? Hello? Halin mo sa level 1 yan si Eugene. Pert, Tiger, oh. Hello, Tiger! Nice one, good job. Nice, Piggy. Pert, OP. Ano nang asar? Saludo ako sa'yo, security guard! Naasar ako, ayan o. Naasar ako, parang gusto ko maasim. Nagbubunyi sa'yo yung buong eskwelahan natin, Perds. Kasi, permit consiglitis ka? Consiglitis mo nga ako, Perd. Tara. Pwede rolan. Tara, rolan. Science. Patay sana si Trisha, oh. Iniiwan niya si Maylisa, pansin ko, eh. Stainless sandok. Sobrang tibay. Di nabubulok. Ginagamit pangkok. Ano nangyari? Nag-auto ads?